Конкурс представел подпредсидатель покраїнскей влади и покраїнски секретар за привреду, занятосц и ровноправносц полох Мирослав Васин и помоцнїца покраїнского секретара за обласц родней ровноправносци Анита Беретич, наглашуюци же пре вельку заинтересованосц младих и потримовку ширшей явносци, попри 40 милионох хтори додзелєни на першим конкурсу, за тоту намену з новим конкурсом обезпечени ище 68 милиони динари за приближно 70 нови млади малженски пари. I onda ćemo moći na kraju 2015. godine reći da je samo tokom ove godine, uključujući onaj prvi deo i ovaj drugi deo, preko 110 porodica našlo uhljebljenje u kućama u selima širom Vojvodine. Понеже, як Васин спомнул, 41 малженска пара хтора по першим конкурсу достала средства ма вєдно 110 дзеци, мож повесц же ше уж почали сполньовац основни цилї того конкурсу, а вони унапрямени на розвой руралних штредкох, на оживйованє и подмладзованє войводянских валалох през звекшанє наталитету, односно на злєпшанє демоґрафскей структури як предусловия за порушованє привредних активносцох и звекшанє числа женох хтори у своїм власнїцтве маю нєрухомосци.